The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 biangrei thlep ni 25 zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac ralkap nih Minchian khua an khangh i innkang lakah tarnu pakhat nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng Ṭawnghmua khuami paruk cu sac ralkap nih an thah hna. Sian ramkulh Lashio khuapi ah nikhat chungah ruak pathum hmuh an si. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat fam bawl ka si. Mandalay ramṭhen Minchian peng Manci Suh khua cu sac ralkap nih mei in an khangh i inn zakhat hrawng a cemh pinah tarnu pakhat zong mei nih a kangh chih ruangah a nunnak a liam tiah theih a si. May ni 24 zinglei suimilam pakhat tluk ah sac ralkap le Pyusawṭhi 50 hrawng cu sket motor pathum in khuachung ah an lut i khuami hna thilri pawl cu motor chungin an khin hnu ah inn cu an khangh hna tiah Minchian peng ummi pakhat nih a chim. Minchiam peng ummi pakhat nih cun sac ralkap le Pyusawṭhi nih meithal an thlah len caah khuami cu an zaam dih. Tarnu pakhat hi innkang lakah a tlau i hawi tluk lo pa pakhat cu kan chanchuah khawh nain atu tiang a holh kho rih lo. Thawchuah zong aa harh ngai tiah a chim. Sac ralkap le Pyusawṭhi pawl cu zinglei suimilam pahnih tluk ah Manci Su khua he mengthum tluk aa hlatnak Cohkan le Letit khua lei ah an kir tiah theih a si. Khuami hna cu pawngkam phungki sianginn le an chungkhar umnak khua ah an zaam hna. Innkangmi phalh dingin timhtuah a si ko nain sac ralkap le Pyusawṭhi nih tikhonnak tikuang cu meithal in an kah caah ti a zut dih i meiphalhnak ding ti a um ti lo tiah Minchian peng ummi pakhat nih a chim. Inn 270 a umnak Mancisu khua cu sac ralkap nih voihnih an khanghnak a si. A luancia thla nga lio ah khan sac ralkap le Pyusawṭhi nih inn nga an rak khangh cang tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng Cawngmua khuami paruk cu sac ralkap nih an thah hna pinah an khua ningin an khangh tiah theih a si. May ni 24 zinglei ah sac ralkap pawl cu Cawngmua khua an lut i khuami paruk an thah hna lengah khua zong an khangh caah khuaning in an ciam tiah theih a si. Sac ralkap nih an thahmi khuami paruk chungin kum 60 pa pahnih, kum 60 nu pahnih le kum 30 tluk pa pakhat an si. A dang pakhat hi mi zeidah a si ti hngalh khawh a si rih lo. Sac ralkap nih an thahmi hna hi paruk an si. Mei an khanghmi zong an um i an samnak ah an thahmi hna zong an um. Sac ralkap nih Ceuh Pakan khua zong an vun khangh tiah theih a si. Ṭianghmaw khua cu inn 360 a umnak khua a si i milu 1500 tluk an umnak a si. Sac ralkap pawl cu khuachung ah luh lioah khuami cu an zaam dih cang nain a zaam kho lomi cheukhat cu an kah hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap pawl cu May ni 23 ah Ṭawnghmua khua an lut i phungki sianginn ah umhmun an khuar. Khuami inn le lo an khanghmi zat cazin an lak khawhmi vial ah inn zakhat leng a si cang tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Suibu pengkomh Watlet peng Hlahṭaw khua lei ah rallam a sialmi sac ralkap pa pahnih cu an tlaih hna hnuah an thah hna pinah tualchung mi 15 zong ralphaw hman dingah an tlaih hna tiah theih a si. May ni 23 zing suimilam 10 tluk ah rallam a sialmi sac ralkap 70 hrawng chungin ralkap cheukhat nih Hlahṭaw khua chak ah Cycle in a kalmi pa pahnih cu chekhlatnak an tuah hna i an cycle toolbox chungah bom an hmuh caah Hlahṭaw khuapawng hmun pakhat ah an thah hna tiah theih a si. Thah a tongmi pahnih hi Suibu lei in a kirmi hna siseh law aa dawh. An kir lei ah sac ralkap nih an check hna i an cycle toolbox chungah bom an hmuh caah thirhri in an hngawng he le an kut An ṭem hna hnuah pakhat cu a cal le a ṭang ah meithal in an kah i a dang pakhat cu a mit le a lu ah an kah. Pa pakhat hi Mandalay ah a ummi a si i a dang pakhat hi a umnak hngalh a si lo tiah. Hlahṭaw Pakapha in ralkap pakhat nih a chim. Hlahṭaw khua sac ralkap nih an tlaihmi khuami 15 zong an thlah rih hna lo pinah khoika ah dah an chiah hna ti zong hngalh a si rih lo. Thah a tongmi pahnih ruak cu Hlahṭaw Pakapha nih hmunhma thenhhlimhnak an tuah lioah an hmuh hna i an ruak cu an vui colh hna tiah theih a si. KNU kuttang KNLA Battalion 201 hmunram Mawki khuakomh Khalelo-ce khua chungah sac ralkap nih May ni 23 zan suimilam 11 le cheu hrawngah jet fighter in bomb an thlak tiah theih a si. Bomb lunghnih nih Khalelo-ce khua a den caah Khrihfa biakinn pakhat cu a rawk dih cikcek. Tualchung mi a thimi le aa hliammi cu an um lo tiah KNU nih an thanh. Sac ralkap nih bomb an thlaknak hi KNU hmunram Kawkareih peng ah a si. Sac ralkap nih Kawkareih peng ah nifatin ti awk in vanlawng in ngiatthlainak an tuah. Sian ramkulh chaklei Lashio khuapi chungah May ni 23 nikhat chung lawngah pa pathum ruak cu lamkam ah kan char hna tiah bawmchantu hna nih an chim. Pa pathum ruak cu Lashio khua number pakhat sang, number pali sang le number paruk sang ah Lashio mi bawmchantu phu nih an char hna. A thimi hna hi inn ngei loin a vakvaimi an si. An min le an umnak zong hngalh a si lo caah an ruak cu Lashio sii-inn ah kan kalpi hna tiah bawmchantu phu nih an chim. A thimi pa pathum chungin pa pakhat hi kum 60 tluk a si i a dang pa pahnih hi kum 30 in 40 kar an si. May ni 24 zanlei suimilam 3 le minute 15 hrawngah Mandalay ramṭhen Tabeihcin peng Sutaw khua a khangtu sac ralkap pawl cu Sket mawṭaw pahnih in an kir lei Dwinge khua pawngah bomb in pahkahphah nih an puahhnawh hna i mawṭaw pahnih ningin a rawh pinah sac ralkap pali an thi tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Tabeihcin pahkahphah in ralkap pakhat nih cun Sutaw khua a khangtu sac ralkap pawl cu bomb in kan puahhnawh hna caah sac ralkap pali nak tlawm lo an thi. A hlei in furpi a phak cang lai caah umṭhutnak kongkau ah harnak kan tong lai. Cu ruangah mizapi nih nan kan bawmhchanhnak hnga kan in nawl hna tiah mizapi sin bawmhnak bawmhhalnak a tuah. Sagaing ramṭhen Indo peng Mawṭeih hmunram Yuataya khuapawng kahdohnak ah sac ralkap 15 nak tlawm lo an thi tiah ABSDF in ṭuanvo ngeitu Ku Saw nih a chim. May ni 23 zinglei ah Banmoh peng chungah an hawile bawm dingin Nanta khua in a kalmi ṭatmah 77, sac ralkap zakhat hrawng le ṭatmah 66 kuttang Khahmaya zali 61 ralkap hna cu Jataya khua pawng an phak ah ABSDF le PDF nih an kah hna tiah theih a si. May ni 22 in kahdohnak a chuak i May ni 23 ah hmaitonh in kan i kap. A thimi sac ralkap ruak pawl cu Jataya khua ah an kalpi hna. Sac ralkap a thimi an tam caah vanlawng bomb an hal i hriamngan zong in an kan kah tiah ABSDF in ṭuanvo ngeitu Ku Saw nih cun a chim. Kahdohnak hmun ah sac ralkap fighter nih bomb voi riat a thlak pinah Indo khuaum sac ralkap zong nih hriamngan in kah an bawmh ve hna. Fighter in bomb an thlak ruangah Yataya khua phungki sianginn zong a rawk. Indo PDF battalion pahnih in ralkap pahnih hliamhma an pu ve. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.